Learning Spanish. Lesson topic, Bedroom Basics. El dormitorio. A bedroom. La cama. A bed. La almohada. A pillow. La funda de almohada. A pillowcase. La manta. A blanket. La sábana. A sheet. El colchón. A mattress. El edredón. A duvet. La funda nórdica. A duvet cover. El armazón de cama. A bed frame. El cabecero. A headboard. La mesita de noche. A nightstand. La lámpara de noche. A bedside lamp. La lámpara. A lamp. El despertador. An alarm clock. El armario. A wardrobe. El armario empotrado. A closet. La cómoda. A dresser. El cajón. A drawer. El espejo. A mirror. La cortina. A curtain. Las persianas. The blinds. La alfombra. A rug. La moqueta. A carpet. Las zapatillas. The slippers. El pijama. The pajamas. La percha. A hanger. El cesto de ropa. A laundry basket. La colcha. A bedspread. La luz nocturna. A night light. La mesita de noche. El colchón. La cómoda. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.